When, ano, han mga bata pa, ano, han mga bata pa kita, we used to have childish fears. Tama? But yana, bugto, as we grow up, those fears, we have outgrown it, di ba? We outgrow it. But it has been exchanged by grown-up fears gihapon. And these fears, bugto, maybe it is fear about failures, fear about losing control, fear about losing someone we love, fears about unpaid bills. May-ada ka ba ini fear? Or fear about sickness or not having someone in our future. Or many other fears, bugto. All of us, ano, we experience fear one way or another. And it's natural for us to feel fear. Again, bugto, it is natural for us to feel fear. But though it is natural, it doesn't mean, bugto, that we have to tolerate it. Naabat hiya naton, but it doesn't mean that we need to tolerate our fears. There are fears that if we entertain, could lead us to retaliate from the promises of God. May-ada kita mga fears nga kun diin nagda-doubt na kita han dan-una nga promise nga gintutuoran ta, yana diri na, because of that fears. And when we continue to allow it to linger in our life, bugto, it's like we are giving it a power, or we are enabling it to bind us. And an nagiging effect hito ha aton, diri naton nai-experience an gusto ipa-experience sa aton ni Lord because of that. That's why we need to be reminded that though it comes naturally, it doesn't mean that we cannot do anything about it. May-ada kita pwede mahimo about it. And we need to do something, especially that some fears, it's like it's compelling us nga dako ito influence sa aton. It's shaping our choices as well, bugto. And it robs us sometimes of a good night's sleep. May-ada ba didi nag-iinabat han fear, tas diri nakakaturog maupay? Or it leads us crying overnight. May nagtitinangis ba didi tungod han fear? It makes us decide to things that aren't worthwhile and compel us to do foolish things. May nahimo ka na ba nga malain tungod han imo fear? Or ginregret mo nga himuon? Though this can happen, bugto, let us be encouraged that though fear is real, we are unbound by fears. You are unbound by fears, bugto. In our passage tonight, Exodus chapter 1, verses 8 to 21. Anak. Okay, bugto, in Exodus chapter 1, verse 8 to 10. Eventually, a new king came to power in Egypt who knew nothing about Joseph or what he had done. He said to his people, "Look, the people of Israel now outnumber us and are stronger than we are. We must make a plan to keep them from growing even more. If we don't, and if war breaks out, they will join our enemies and fight against us. Then they will escape from the country." So, the Egyptians made the Israelites their slaves. They appointed brutal slave drivers over them, hoping to wear them down with crushing labor. They forced them to build the cities of Pithom and Rameses as supply centers for the king. But the more the Egyptians oppressed them, the more the Israelites multiplied and spread, and the more alarmed the Egyptians became. So the Egyptians worked the people of Israel without mercy. They made their lives bitter, forcing them to mix mortar and make bricks and do all the work in the fields. They were ruthless in all their demands. Then Pharaoh, the king of Egypt, gave this order to the Hebrew midwives, Shiphrah and Puah. "When you help the Hebrew women as they give birth, watch as they deliver. If the baby is a boy, kill him. If it is a girl, let her live." But because the midwives feared God, they refused to obey the king's order. They allowed the boys to live too. So the king of Egypt called for the midwives. "Why have you done this?" he demanded. "Why have you allowed the boys to live?" "The Hebrew women are not like the Egyptian women," the midwives replied. "They are more vigorous and have their babies so quickly that we cannot get there in time." So God was good to the midwives, and the Israelites continued to multiply, growing more and more powerful. And because the midwives feared God, He gave them families of their own. May the Lord bless the reading of His word. So tonight, ano, mga bugto, as we read the passage, nakita naton that the Israelite people are being enslaved by the Egyptian. Ngan, we might question, ano, how come that the Israelite people favored by God became a slave by the Egyptian people? Kay ano an Israelite aadto ha Egypt? So, it all started, bugto, ha generation ni Jacob. So, kon naalala niyo an preaching ni Ate Jessa, hano, Ate Jessa talks about the beautiful marriage of Jacob and Leah and Rachel. So, hi Jacob ngan hi Jacob, ano, he married Leah and Rachel. And through them and their servants, he had 12 sons. So, hi Jacob, bugto, he favored Joseph. Ano sa niya nga anak? He favored Joseph because he was born of his old age. Ha Genesis chapter 7, bugto, nasiring didto nga gin-favor niya hi Joseph kay gin-anak hiya lagas na hi Jacob. And because of that, it led to tension among his sons. Nagkaada pag-uban iya iba nga anak. And then, tungod hito nga pag-uba, an mga bugto ni Joseph, gin-attack nira hi, ginpagkaisahan nira hi Joseph para ibaligya ha usa nga Midianite, kuan, seller. Joseph suffered there, bugto. Nahingadto hiya ha Egypt. Midianite an pumalit ha iya, pero ginbaligya la ngahaw hiya, di ba, ka-worst? Ginpalit hiya ha Canaan han Midianite nga tikadto ha Egypt. And then, ginbaligya liwat hiya ha Egypt. And nag-thrive hi Joseph ha Egypt, bugto. He was even second in command with Pharaoh. Ikaduwa hiya ha pinakamalakas didto ha, kuan, ha Egypt. Ngan, nagkaada famine ha Egypt. Take note, bugto, aadto ha Canaan an family ni Joseph. Hiya la an nahingadto kay ginkuan man hiya, ginbaligya man hiya niya mga bugto. So, nagkaada famine, ngan ngadto nalaman han an family ni Joseph, kumadto ha Egypt, ngan ngadto nira nalaman nga, "Hala, an akon anak, kuan na hiya. Bongga na hiya ngadto ha Egypt." And then, they settled, bugto, in Goshen. Goshen ngadto ha Egypt. Jacob's family moved to Egypt, where they settled in Goshen. Over time, the Israelites multiplied, and the whole generation, bugto, later on, have died. An generation ni Joseph, ni Jacob, namatay na. So, may bag-o na nga mga Israelites, kay di ba nag-multiplied man hira, may bag-o na nga generation nga yana na, hini nga aton passage, naukoy ha Goshen. Bugto, ha aton verse, first verse, "Eventually, a new king came to power in Egypt who knew nothing about Joseph or what he had done." This set the stage, bugto, for their eventual enslavement by the Egyptian. Tungod may-ada nag-arise nga usa nga leader ha Egypt, dida na nag-start an pag-enslave han Egypt ha Israelite people. Goshen, bugto, was the best land of Egypt. Israelite people lived there because of the favor given by Pharaoh to Joseph and his family. Kasi hi Joseph, hiya an reason kay ano naging mas mayaman an Egypt. But it never guaranteed home for the Israelite people. Though best city an Goshen, diri naging home han mga Israelites an Egypt. Egypt, bugto, was not God's promised land. Egypt was just a provision that time, but never a promise. Goshen, bugto, is a human favor. This is actually a reminder for us that we should not seek for man's favor, but God's. We know that human favors often fall flat, but God's never have, even once. Bisan makausa, waray pa ka-fail an favor nga nagtitikang ngada kan Lord. God's favor in our life is more than enough for us not to seek other limited favors nga diha kalibutan. This is very important for us kasi, bugto, one of the fears that we have is the fear of not being recognized or the fear of not being accepted by others. Kon nag-a-ask ka pa man favor, ano, bugto, ha iba nga tawo, mapansin ka na niya, ma-recognize an imo mga achievements, maasing nga may-ada ka maupay nga ginhihimo ha ministry, or kon hain ka man yana, bugto, we only need God's favor in our life, and that is enough. It is more than enough. Bugto, the Israelites' Goshen became a place of grievous toil. Maupay hiya nga city to a place of fears. For us to better understand, let's define fear. Fear is a normal human emotion, and it is a basic emotional response to a perceived threat or danger. Kapag may-ada ka kuno nakikita nga threat, something nga you are concerned about, nafe-feel mo an fear. It triggers the body's fight or flight response. Ibig sabihin, it signals the body kun iko-combat mo ito nga threat or diri, or you will run away from it. Let's see, mga bugto, on how we will be taught by our scripture tonight to respond to variety of fears. In verse 9 to 15, didi naton makikita an oppression han Egyptian ha mga Israelite people. Ha verse 9, bugto, he said to his people, hi Pharaoh ini, "Look, the people of Israel now outnumber us and stronger than we are. We must make a plan to keep them from growing even more. If we don't, and if war breaks out, they will join our enemies and fight against us. Then they will escape from the country." As we read the passage, we may judge Pharaoh, hano, that instant. Grabe man ini Pharaoh, he's really corrupt and he used his power to really oppress the people. Kay grabe an iya pag-oppress. Kon makikita la naton, mga bugto, an paano niya nag-respond an iya mga ginthi-think, nasiring man niya, aw, an iya mga ginhimo. He appointed brutal slave drivers. He wear them down. He forced them. Pero bugto, bisan sugad an ginhihimo niya ha mga Israelite, the more the Israelites multiplied and spread. Nagtitikadamo an Israelites. Ngan asya iton rason ngan mas naalarma hi Pharaoh. The Egyptians worked the people, waray pa katapos kasi mas naalarma nan mga Egyptians. He worked the people of Israel without mercy. May-ada pa mga ruthless han mga demands. Umabot ha point, bugto, nga gusto pa ni Pharaoh patayon an mga baby boy han mga Israelite women. Grabe, hano, an mga ginhimo ni kuan, an mga gusto himuon ni Pharaoh ha Israelite people. And ginhihimo ito niya that time, habang gina-oppress niya an mga Israelite people. Bugto, we may say, mali, corrupt, corrupt hi Pharaoh. Pero let's take a look what manipulated Pharaoh in order for him to decide such horrible things. Ano ba an mga fears ni Pharaoh didi? Di ba kanina? So, outnumbered, Magiging strong kuno an mga Israelite people kay damo na hira. They will join our enemies and fight against us. They will escape from the country. Bugto, if we're going to categorize the fears of Pharaoh, adi man hiya. Oh, yeah. Kun makikita naton, ano, bugto, I will just give you a slight picture kun paano gin-oppress han Egyptian people an mga Israelite people. So, sugad ini hiya. May-ada hira paragtubal habang may nagtatrabaho. Tapos tuman, karadamo la an ginpapahimo. Mga sugad iton. So, sugad hiya nga picture. Pero yana, ano, kapag may gino-oppress ngani, grabe liwat an genocide, an pamatay an mga, di ba, an mga damo la nga mga people. Ngan if you're going to, kay ano nag-lead ha sugad ito nga response si Pharaoh? Adi an iya mga fears. Outnumbered, betrayal, ngan abandonment. Bugto, do you have this kind of fear? Outnumbered. This is kuno a type of fear related to feeling overwhelmed or powerless in situations where you are in the minority or lack of support. Ada ka ba, bugto, ha usa nga grupo nga feeling mo pinagkakaisahan ka? Or gin-aatake ka? Iton ngani nga, hulo, hira nag-uurusa hira didto, tas ikaw nagpipinanhugas ka didi. Masaya hira didto. Nalilipay la hira nga ginsusugad ka. Or, an feeling, bugto, han betrayal. Nga nahadlok ka to trust people, kay pautro-utro na nga gin-break an imo trust. May-ada ka ba iton sugad? Or the fear of abandonment. It is the deep-rooted anxiety kuno that people you care about will leave you or withdraw their support. I know, bugto, asya ini an papreho kita. An fear of abandonment. Lalo na han mga tawo nga nasanay ka na nga aada, tas babayaan ka. Di ba? May-ada kita iton mga sugad. And that's why, and sometimes, the response of people, an mga responses han mga tawo is, nagsi-self-sabotage hira. They push people away. Nag-a-isolate ka ba yana, bugto? Usa kasi iton hiya nga effect han fear of abandonment. You isolate yourself. You push people away. Gusto mo mag-usahan ka la. We can see, bugto, that Pharaoh's fears are also one of our fears. Before, or maybe even now, we may relate to Pharaoh, bugto, but we don't need to respond just like how he responded. And if we're going to put our shoe to Pharaoh's, pwede man hiya naton kasi maintindihan. Kasi an iya fears brought by his responsibility. He is concerned with his people. Di ba kay nagtitikadamo an mga Israelite, ma-outnumbered hira. Pwede hira ig-betrayed han mga Israelite people. An iya mga tawo, kairo. So, pwede sugad ito naton hiya maintindihan, bugto. It's just that, valid an iya fear, but he is more concerned kasi with his fears than seeking for good advice. Pwede man hiya magpakiana, bugto, kun anong pwede himuon. He focused on his fears and he let his fears dictate on what he will do next. He took more time babysitting his fears. Pharaoh, bugto, was bombarded by so many fears that he overlooks what to really care. Ano ba talaga an iya priority? An iya mga tawo or an pagpakuri na la han mga Israelite people? Kay kagagrabe an iya ginhimo. He entertained all the fears. Tanan nga fears nga nafi-feel niya, na-entertain niya, and his feeling ends up para maghimo hiya han mga foolish decisions. Kaya kita, bugto, the Lord wanted us to do this. We should opt to silence the unnecessary fears. Reality check kita. Every person that is here tonight, that are here tonight, has fears and will have fear in this life. We just have to learn to choose which fear we are going to live with. Kasi, bugto, there are beneficial fears but there are also debilitating ones. An mga fear nga debilitating, bugto, these are fears nga feeling mo waray ka na kaya mahimo. Nga diri na machi-change an imo circumstance, permi na la ini sugad. That's why we should know how to shun things that is not benefiting to us. An diri nakakaupay ha aton, bugto, pwede hiya naton ma-silence. Pero in silencing unnecessary fears, it is very important that we know ano ba an beneficial, ngan ano ba an diri. Bugto, we have two kinds of fear in spiritual perspective. We have the fear of the Lord and the fear of the world. Fear of the Lord, bugto, is living in the awareness of God's presence, and it causes us to run from sin. Tikang ha sala, madalagan kita paharayo. And fear of the Lord, bugto, is not the same as being scared to God. Diri hiya pareho. Again, being scared to God does not equate to fear of God. Because fear of God, bugto, leads us closer to Him and do not pull us away from Him. This is the kind of fear, bugto, na gusto ni Lord may-ada kita. Pwede ngay-an, ano, may-ada ka fear. Pero, bugto, fear of God. And even it is stated in the Bible, bugto, 120 times. Love casts out fears. Pero how can the Bible tell us to love God and to fear God as well? We love God because He first loved us. Amen ba, bugto? We love God because grabe an iya paghigugma ha aton. Sugad iton nga we can love Him back. But, bugto, we can never fully appreciate the love of God unless the fear of God. When we know how sovereign, how powerful, how able the Lord is, we will greatly appreciate, bugto, nga grabe, gin-love ako han sugad hini nga klase han Ginoo. How amazing God is, bugto. Paano hano nga we are continued to be sheltered despite of our imperfections by the King of Kings? Bugto, our fear in the Lord comes from knowing Him more. Dapat kilala naton hi Lord. Kilala mo na ba hi Lord? Bugto, may mas pa nga ipapakilala hi Lord nga mga character sa iya, niya ha imo. An siya ini, bugto, an fear nga bisan waray nakakakita, we still do what is right. Fear of God. An fear that drives us to do something for the Lord. This is the fear that keeps us from sin and help us to live life righteously. Without fear, we are prone to foolish decisions. In Proverbs chapter 1, verse 7, it says, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." When we fear God, bugto, and if you are asking, bugto, if how we will live a life free from fear, bugto, fear God. Because when we fear God, we have nothing else left to fear. May mas dako pa ba nga kaya mo kahadlukan kon nahadlok ka na han imo dako nga Ginoo? Ngan maaram ka nga iton na dako nga Ginoo nga may-ada ka, ginla-love ka ura-ura. Bugto, maaram kita nga we have nothing left to fear because we know that when scary things happen, they don't happen outside the tender provision of God. He is still under control. The fear of the Lord, bugto, is the basis of Christian life. Fear of God is respecting Him, obeying Him, submitting to His discipline, and worshiping Him in awe. Of course, diri la hiya dapat ginyayakan. Ginhihimo hiya dapat naton. Ngan, sadly, bugto, diri pa. Pero, we are being sustained by God. And that's okay, bugto, kon diri pa. You will get there. You will get there. Well, the other fear naman, mga bugto, is the fear that we need not to keep and we ought to surrender. The fear of the world. This is the fear that where we live gradually in compromises. Hinay-hinay. Nangangadto kita. And causing us to run to sin. It's always sees the negative side of things, bugto. It leads us to compromise. Baga ba han fear of being not accepted and not recognized. That's why even though it do not glorifies God, may-ada mga kanta, may-ada mga sayaw, may-ada mga May-ada mga bisan ano lang nga activities na gusto naton himuon kasi we fear nga diri kita kakarawton han iba nga tawo. Maa-out of place kita. Diri kita magiging in kon diri naton memorize-on ito nga mga lyrics that even though diri nakaka-glorify kan Lord. This fear, bugto, gihapon, nagiging stagnant kita. Opportunities are in our door, but we don't grab it because of fear that our ability might not enough. And this will lead us to question, to not think nga, nafe-feel ba naton ma-recognize nga it is God that is working, ngan diri kita. This kind of fears, bugto, are not worth keeping. And God wants us to learn that we must choose our battles and let prayer change our battleground. Kasi, bugto, when we fear, and it is left unsurrendered, kapag diri naton na-surrender an aton mga worldly fears, it could lead us to wrong responses, just like what Pharaoh did. This is not just about, bugto, kon ano nga fear an imo ginpili. Kon fear of the Lord ba, or kon fear of the world. Ah, ginpili ko adi, okay na. Diri, bugto. We must note that our response greatly matter. Na-matter kon paano kita nag-response han aton ginpili. What are the hint that we are entertaining unnecessary fears? An fear ni Pharaoh, bugto, usa la an sure nga nakikita, an outnumbered. Di ba, adto nga betrayal tapos an abandonment, waray pa kahimo han mga Israelite, pero giniisip na niya, hihimuon ini nira. Bugto, unnecessary fears always conclude defeat, but beneficial fear sees opportunity over fears. Kapag may-ada kita ito nga mga klase han fear, feeling naton perdido na kita, pero diri, bugto. Hi Pharaoh, he failed to recognize that he is Pharaoh. Nahingalimot ngani hiya niya identity, nahadlok hiya dayon. The one who rules the land, because he allowed himself to succumb all the fears he feel. Nga gin-absorb niya tanan, bugto. He failed to recognize that there is actually an opportunity to advance his empire. Di ba pwede man niya gamiton an karadamo han mga Israelites, so pwede niya gamiton hira to build an army. An strength han mga Israelite people, imbis na lilinapdos niya. Di ba pwede adto niya gamiton nga maghimo pa han mga supply centers? He might see opportunity, but he acts defeated. His fears grew because it wasn't laid down low. Bugto, waray ka-surrender an fear. Humility, bugto, has its part to silence our fears. Kailangan naton an humbled heart para mas ma-silence an aton mga unnecessary fears. Learn to surrender because, bugto, most of our fears started because we cannot control things. And but, be reminded that we might not control how it started, but we can control how it stays. Diri ko man maaram, kay ano ko nagkaada ini nga fear, kay ano ka, kuan ko kasi sugad ini. Pero bugto, kon naabot mo man iton yana, pwede ito nimo palayason. Che. Pwede. Madali la. This reminds us, bugto, not just to filter the things we hear or we see, but also the thoughts that lingers on our minds. Let's learn from this psalmist what he did in the face of fears. Ha Psalm 56:3 and 4. "But when I am afraid, I will put my trust in you. I praise God for what He has promised. I trust in God, so why should I be afraid? What can mere mortals do to me?" Bugto, every opportunity to fear is also an opportunity to trust God. So learn to silence our fears. We cannot, bugto, the truth is, we cannot remove fear, but we can only replace it. Diri man hiya naton matatanggal, aada man la nga hiya, pero pwede hiya naton balyuan. It's time to put the right fear in our hearts so we may learn to respond with wisdom in the face of fears. Just like the Hebrew midwives did. Ha verse 17, bugto, the midwives feared God. They refused to obey the king's orders. They allowed the boys to live too. Bugto, waray didi sumiring nga, hala, grabe ka-fearless man an mga Hebrew midwives, waray hira fear. Ano? Pero bugto, maiisip gad liwat naton, may-ada gad liwat hira siguro. Kay han ginsugo hira ni Pharaoh, pwede maisip nira nga, pag diri naton sugton, they might lose their job. Mga kuan man hira, midwives, an nagpapaanak. Or they might be killed. Or their families may suffer. Kay di ba dan una, makasala ka ngani, way back, ha Old Testament, may-ada ngani usa nga makasala, an ira family, rapas. May-ada, ano iton? May curse sa ira family. So, because they silence, bugto, may-ada hira fears, but because they silence all their fears, their fear of God silenced all the fears they had. The truth is, we might feel trapped by our fears, but we have strength that could trample down those fears. And that is our faith, bugto. Unlock the strength of your faith. Bugto, how far will you go to stand firm in the faith you believe in? These two Hebrew midwives, they did the unthinkable. Mga Hebrew midwives hira, pero grabe an ira courage. Shiphrah and Puah, bugto, they are Hebrew midwives, ngan they're the one assisting woman in childbearing. An meaning, bugto, han Shiphrah ha Hebrew word, it is fair. An Puah naman, splendid. So, ibig sabihin, bugto, simply, it means beauty. Husay. These Hebrew midwives truly set the definition of beauty, bugto. Beauty is one of the misunderstood word in this world. Ngan damo an nai-insecure tungod la hini nga beauty nga ginse-set han mga hini nga world. It, bugto, dinhi ha world, hano, an beauty, it is linear to physical attraction. Or kapag maupay an imo lawas, mabusag ka, kuan ka, di ba? Asya ito an beauty. Kon paano i-describe an world. Bugto, it is not a physical attraction or physical thing. It is a heart matter. Bugto, these two Hebrew midwives, they feared God. And in Proverbs chapter 31, verse 30, it says, "Charm is deceptive and beauty does not last. But a woman who fears the Lord will be greatly praised." No wonder, bugto, that they have fought the right way. They did not let themselves be devoured by their fears, bisan gaano kadako an ira fears. Bugto, just like the Hebrew midwives, let your faith be bigger than your fears. Para ha mga worker nga napa-prompt to compromise, kon may mga Pharaoh kamo gihapon sugad han Hebrew midwives, you don't work for those who employ you. Allow your faith to drive your decisions. And though God understand, bugto, naiintindihan ni Lord nga may-ada talaga kita weaknesses, nahadlok kita. When we feel fear, He still require us to go forward in faith. We do not compromise, bugto. Even though big things are at risk, choose to obey the Lord than to obey merely mortals. In Acts 5:29, Peter and the apostles replied, "We must obey God rather than any human authority." Ngan adi an akon usa nga life verse, especially han nagsa-suffer ako, han naga-undergo ako han persecution. Matthew 10:28, "Don't be afraid of those who want to kill your body. They cannot touch your soul. Fear only God who can destroy both soul and body in hell." Yet, bugto, though hano, masiring kita nga pwede kita diri sumugot han aton mga mayor, kon maaram kita makukuan an aton faith. It is not a rebellion over men when we disobey what is compromising our faith in the Lord. Again, it is not a rebellion. So we must get our act clearly right. We should still keep our respect to the person in authority kasi nasiring ha Romans 13:1, "Submit to the person in authority." Though it is clear to us, ano, bugto, nga if men's commands be any way contrary to the commands of God, we must obey God and not men. But we mustn't act as a rebel, bugto. Aadi kita ha world to add light or to bring light through Jesus ha aton life, not to contribute to it. From this passage, we must also recognize, di ba, hi Shiphrah ngan hi Puah, they are Hebrew midwives. They are in the same blood with the Israelite people. Ngan, mare-realize naton didi nga, the same with Pharaoh, he used the midwives to hurt their own people. The enemy will also use your core to test you. May-ada na ba didi an mga nakapalibot ha imo, ginte-test ka? Pwede an imo mayor, pwede an imo cell group, pwede la an imo mga friends, or bisan an imo jowa, nate-test ka. Those that are near to you, so we must be sensitive, bugto. Whom we share, the people we submit, the people whom we entrust to what we carry. Kasi parehas kan Pharaoh, pag-abot niya hadto nga iya fear, hala, kumuan dayon, waray may nakagkuan ha iya kasi waray hiya maupay nga core. So, we must also be reminded nga hi Shiphrah ngan hi Puah, they stand together. Di ba? Waray hira magpahadlok. We can also note that it is really important that someone who has the same faith is with you because they add an extra courage for you to stand. Bugto, if you are in this position and the person whom you are with do not have a good relationship with God, you will be led astray. Parehas kan Pharaoh. He has fears and no one advised him to think clearly. Mga bugto, before ako kumadi hano ha front, nag-ask ako actually kan Ate Celine nga mag-next la anay ako nga kuan. Handan una, actually, kan, di ba, nag-preach hi Kuya, ay, hi Ate Kaka. Ako dapat adto. Pero nagpakuan ako, nagpa-swap. Tapos bugto, han yana na liwat, nag-chat na liwat ako kan Makay. Sa ko, "Ma, lain ak pamati." Grabe an fear, bugto. Karadamo kasi nangyari la this past weeks. Tapos, grabe la mag-prompt an akon fear to not do anything. Pero bugto, ka-uplifting la an ginyakan nimo ha akon. This is the time for your preaching to be real. Kasi unbound by fears, bugto. Ngan, praise God, ano, nga may-ada kita mga bugto nga sugad hiton ha aton life. They encourage you. Kaya choose your friends well. They will not support you to do foolish things, nor tolerate you to fear more. They are the one who will guide you to the path that God wants you to take. They stand together and they become the safe space for each other. May-ada ka na ba safe space, bugto? An nayayaknan nimo an imo mga fears. Bugto, talk with your safe space. A fear shared is a fear reduced. Again, a fear shared is a fear reduced. If it is hard for you to endure, if you are in a position where you struggle with your faith, you struggle with remaining or going, talk to someone whose relationship is strong in the Lord. Talk to your cell leaders. Kon about ministry man ito, bugto, kon gusto mo na lumakat ha iyo ministry or nagkakaluya ka ha iyo ministry, talk to your ministry leader. Talk to your pastor, kan pastor, kan Ate Celine. Do not take it alone. You need one like Shiphrah and Puah. But it wasn't that easy for the two, of course. Slave gihapon hira. Di ba, ginsugo hira ni Pharaoh? Slave man hira. Midwives hira, pero slave liwat hira. Kay all the Israelites were enslaved by Egypt. See the conflict. They don't have any guts nor resources to really defend themselves to Pharaoh. So what they did, they lied. We really can't do anything about some of the things we fear, bugto. But at the very least, we must do something. Thrive beyond vulnerability. Weak gihapon, bugto, an mga Hebrew midwives. Diri ibig sabihin nga waray hira sumugot, nga waray hira kaabat, nga diri namon ini kaya. Bugto, weak, adi man. Verse 19, "The Hebrew women are not like the Egyptian women," nasiring hira. The midwives reply, "They are more vigorous and have their babies so quickly that we cannot get there in time." Pero bugto, di ba, nasiring han verse 17, they refused to obey the king's orders. Weakness may confuse us, but it cannot excuse us. Bugto, mako-confuse ka man kon ano ba an akon hihimuon didi. Diri ako maaram kon ano an akon hihimuon. Kawi-weak ko yana, diri ako maaram paano ako magpapadayon. It cannot excuse us gihapon, bugto. We have to padayon. Seek the purpose of fear and not the excuses of it, bugto. I can relate to this, ha ira gihapon. Dan una, bugto, han baro-bata pa ako. Bata pa man. Han college pa ako, nasulod nga, ay, nauli ngani ako late from midweek service. Nasiring la ako kan mama, "Ma, kay late na kami nagkagawas." An na-attend ako Sunday service, "Ma, may-ada kami project." Han na-attend ako Bible study, "Ma, may group study kami." Bugto, dan una kasi, diri ko pa kaya maging bold. That's the reason para makapadayon ako. That's the only thing I think nga para makapagpadayon ako. Ngan bugto, diri ako ito happy nga nahihimo ko iton. Nagi-guilty ka daw iton nga grabe an imo kuan kan Lord. Tas pag-uli mo balay, magbubuwa ka. Grabe, bugto. You may have seen yourself weakness after weakness. You may see yourself unworthy, pero bugto, that's just a phase. Ngan diri ito niya ungod, bugto, kun diri ako aadi yana. I've suffered weakness after weakness, pero adi ako yana. And because of God's grace only, you can still thrive beyond what you feel, bugto. The Lord is just being patient with us. Kun ikaw man ini, bugto, nga damo la nimo excuses, makagawas ka la ha balay, someday you will be able to tell this to your parents, that you are attending activities that glorifies God boldly. To encourage you, bugto, gin-encourage pa la kita hini han kuan. You are never too weak not to be used by God. Amen. Diri pa ngay-an, bugto. Bugto, I'm not encouraging that you do what I did, nor I was justifying what the midwives did. Waray ako sumiring nga tama adto nga ira ginyakan, tama liwat an akon himuon ni, guys. Waray ako sumugad hito na, bugto. But at that time, that's what the best thing they think they could do. According to the commentary, especially an Matthew Henry commentary, nasiring didto, they did not actually tell a lie. Ungod man, vigorous an mga Israelite women kasi the very first reason, enslaved hira. So, makusog talaga hira kay pirmi hira ginpapatrabaho, pirmi, batak na ba nira mga muscle. Pero bugto, we know, habang ginbabasa naton, ira talaga adto defense. Excuse adto nira. They have intention really to retaliate from the Pharaoh's command. Diri man nira nasiring han bugto nga, ha face ni Pharaoh, "No, Pharaoh, just take our life, but we will not follow your command." Waray man ito nira kasiring, di ba, bugto? They may have gotten by their fears, pero bugto, nagpadayon hira. They did not give in to the commands of Pharaoh. What are the things that you know you are weak, but God gave you ways to go through it? Take that as an opportunity, bugto, to continue. I am not saying that you won't feel fear kapag mag-decide ka, bugto, nga magpapadayon gud ako. I'm not saying that you won't feel fear anymore. But I tell you, you will not be paralyzed by your fears. God was good to the midwives. God was, is, and will always be good, bugto. Di ba, naton kuan? God was good to the midwives, and the Israelites continued to multiply, growing more and more powerful. And because the midwives feared God, He gave them families of their own. I just want to let you know that there is a reason behind it, and you are never too weak not to be used by God. An aton mga fears, there's a reason behind it. You are never too weak not to be used by God. It's not about your strength, bugto, but His. It is not about your will, but His. If we are in the season where we have no means to continue, realize that God has every mean. So continue. An reward ni Lord, bugto, di ba ha, for verse 19? Diri nga in verse 19. Nailabot. Because the midwives feared God, He gave them families of their own. Bugto, our Heavenly Father knows all your needs, and He stands ready to meet them beyond what you can ask or think or imagine, all in His perfect timing. As we thrive, even in our fears, if we remain in the Lord, bugto, bisan ha aton fears, God will add it as a bonus what other people sees as a goal. Goal man han iba, bugto, bonus la ha aton. Praise God. Pharaoh think, bugto, that he can diminish Israelite people. He thought he get the best out of the Israelite people. He thought he will win, but he didn't. Bugto, do not allow the enemy to think that you can easily be trampled, because what is hard to human is just so easy to God. The Lord knows what we do in His name. He knows what we feel in everything that we do. Maaram hiya kon ano an imo ginhihimo, ngan maaram liwat kon ano an imo ginaabat habang ginhihimo mo ito. Nothing is hidden to Him. He rewards those who obey Him and bless them with His lavish kindness. Life is too precious, bugto, and God do not want us to live in fears. So He wanted us to grow. The Hebrew midwives, bugto, they feared God and they grow. Why we grow in faith when we fear God? Bugto, kapag gin-iinisgan ka nimo parents, ano? Kapag gindidisiplina kita nira, we obey all the rules and commands. Pero pag diri ngani kita nadidisiplina, waray-waray la, ano? Much more in the Lord. Kapag we exercise spiritual activities, bugto, nag-e-exercise pa ba kita spiritual activities? Nagjo-journal pa ba? Nagbabasa pa ba han Bible? Nag-attend pa ba han cell group? Mga services? We indulge to it. When we indulge to it, because we have this reverent fear in the Lord, we learn to enjoy His company and we habitually call on His name. Do you know, bugto, that the word "fear not" is actually told 365 times in the Bible? Amazingly, bugto, that's the number of days in a year. Ibig sabihin, that's a daily reminder, bugto, to fear not. Waray ni Lord ig-invalidate an aton fears. Waray sumiring hiya nga, "Grabe man ini, nag-fear-fear man ini." Pero gintagan kita niya reminder to fear not. May kasunod dito pirmi, "I am with you." Di ba? Amazing. Do not fear, bugto. He is with us. Amen. Bugto, when we are bombarded with so many cares of this world, and we ended up fearing so many things, I just want to let you know that there is a way out. Let our fear in God transcends beyond all the fears we have. May our reverence to the Lord who saves us, who loves us, who sustains us, and does everything for our own good, outweighs all the fears that we have inside. Bugto, I don't know kun ano man an imo ginaabat yana nga mga fears, or kun ano man ito nga mga fears nga may-ada ka. But I know, bugto, that when fear is placed in wrong places, it will keep you crying in the night. Just like the Egyptian people, bugto, you might think that you are outnumbered, You cried many times because of this. You feel betrayed. You feel abandoned. And we forget that we can provide a way out. Bugto, what we can do is ask the one who provides the way out. Maybe some of us mustered a lot of courage just to be here tonight. Some of us here might have faced struggles with confidence, but decided to come anyway. Or maybe some of us are grappling with the hope of the word, "This too shall pass. This too shall pass." Mga bugto, whatever it is that you are going through right now that people do not know, I hope that you find assurance in the fact that God is with you. Let Him embrace you, bugto. Surrender every fears, every thoughts. Allow God to control everything right now. So I ask you to please stand up. Bugto, just talk to God. Lord, I can't do this without you. I lost count of my fears. But I know, God, that my faith in you is the antidote of this. God, help us to fear no evil. So let's sing praise to God. Surrender, bugto. Surrender. The still small voice, the heavy weight upon my chest. As I lay awake and wonder what the future will hold, help me to remember. May we act like we are strong. But we can't do this without you. When things felt too overwhelming, Lord, and voices are too loud, it has been tough, God, and there are so many things that scares us. Thank you for reminding us, Lord God, that your omnipresence is more than enough. Thank you for teaching us to discipline our mind with the thoughts that glorifies you, that we can do more even in the face of our fears, that we are not subjected to it. We thank you for sustaining us even in our weaknesses, O God. Thank you for strengthening every workers in this church, parents, students, our pastors, O God, our leaders, for giving us wisdom to stand for what we know is right and cling on the truth that you have given us. Thank you for blessing each person tonight, O God. Especially the students. Not a spirit of fear, but a faith that moves mountain. That though they may feel they had lack of years, because they are young, God, give them wisdom from beyond their years, Lord. Give us wisdom from years, O God. Father, we surrender all to you with a reverent fear and awe that you are in full control. In Jesus' name we pray. Amen. Sobra kaupay an aton word yana, ano, mga bugto. So, in this time, indeed, it is the time, this is the time that we are beyond grateful for all the things that God has for us. As the psalmist says, "He lets me rest in green meadows. He leads me beside peaceful streams. He renews my strength and guides me along right path, bringing honor to his name. Even when I walk through the darkness valley, I will not be afraid, for you are close beside me. Your rod and your staff protect and comfort me. You prepare a feast in the presence of my enemies. You honor me by my anointing my head with oil. My cup overflows with blessing. Surely your goodness and your unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever." Bugto, if you are feeling afraid yana, let me remind you that God is with you. You are not alone, and may you feel like that you are battling this season alone. But bugto, don't ever believe of the lies of the enemy nga ginbubutang niya imo huna, because you are not alone. You are surrounded by the thousand of angels nga nagtitikang kan Lord. Lord, salamat that you cast every fear with your perfect love. Waray katulad an imo pagmamahal ha amon, Lord. Kaya, Lord, yana, asya ini an kanta nga amon kakantahon out of our gratefulness and our love with you. And this is a song of declaration of who you are, amon kinabuhi. Oh, we praise you. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Ikaw ang Diyos. nagpapantay sa iyo, Panginoon. Lord, we are just so grateful for rescuing us through amon mga fears sa life. Lord, every day, it always add up an fear, Lord God, fear of failures, fear of abandonment, fear of betrayal, an mga tawo nga close sa amon. But still, thank you that your love consume us more than the fears, Lord God, nga amon naaabat. That's why, Lord God, salamat han imo mga promise, salamat han mga reminder mo that we are not destined to live by our fears, but we are destined to live with victory that comes from you. Lord, thank you. Even though, Lord God, that we have a fear of future, Lord God, but salamat that as said in your word, the future that we have is so bright, Lord God. And a future that doesn't harm us, but give us a life with a prosperous, Lord. So we thank you with that, Lord. Salamat. Even though, Lord God, there are a lot of things that made us fail you, and we develop a fear, Lord God, nga humadlok na pakada ha imo because of the things that we do. Salamat that there's no fear in coming to you, but there is love and mercy that comes from you. Lord, may this word that we have serve us not just an information, but an everyday encouragement to live by, Lord God. That we are not bound by our fears, but we are bound by your love that you have for us. Lord, we continue to praise you, Lord God, all the days of our life. Lord, we thank you, Lord God, for adding a life every day ha amon kinabuhi, Lord God. Thank you for the blessings. Thank you, Lord God, for the leaders that we have, the servant leaders, ministry leaders, cell leaders, Lord God. Salamat that you keep on them every God, nga ira pagkinabuhi ha imo. And we thank you. We also extend blessings sa amon pastor, kan Ate Celine and kan Pastor Simon, Lord God. We thank you, Lord God, for their lives, Lord God. Salamat. May you continue to bless them every aspect of their life, and may you continue, Lord God, to meet the desires, Lord God, according to your will, Lord. May you continue to strengthen them. And salamat that you put them the vision, Lord God, nga ira ginpapasaluat ha amon yana. Lord, still, we continue to trust you all the days of our life, Lord God. We will not fear in the future, Lord God, because our future is already planned in you, Lord. We give you glory, we give you honor, we give you thanks, Lord God. All praises and adoration belongs to you. This we pray. Amen. So, for our weekly announcement, we have our YouTube and FB page. You can like, subscribe, and our XAK Alpha SSU for students. Then midweek service po, 7 p.m. Wednesday and Friday.